Maikutlo a ile a phahama haholo nakong eo ba lelapa la Letshaba ba neng ba fihla dikantorong tsa SABC tse Bloemfontein ho tla phutha thepa ya hae. Ba re ho boima haholo ho tshidiseha. Teboho e ne le motho a nang le ditoro haholo. E ne le motho a dumelang haholo thutong le ho baleng. E le motho a kgothaletsang batho mo closely ba leng pela hae le setjhaba. E le motho a nang le lerato la ho ngola dibuka. O di ngotse ho tloha sekolong, re di bala every day ha tswa sekolong. Mohapi enwa wa dikgau tsa boqolotsi ba ditaba o qadile ho sebeletsa kantoro ya ditaba tsa SABC e Bloemfontein ka selemo sa 2008 moo ha morao ebile mohlophisi wa ditaba. Mme wa ka o re hodisitse ntate wa ka a le teng, fela mme wa ka ke motho a ratang thuto haholo. O entse botsohle tsohle ba nana le bona hore Teboho a kene sekolo, a etse ntho yana e rata. Ho tloha ana kena sekolo Joburg a ba thola mosebetsi Mafikeng, a qala a ikenya sekolo ho fokotsa boima bo mme wa ka neng a bofila. Motswalle wa Letshaba wa hloho ya kgomo o re lefu la hae le butse leqeba le tlang ka nako fola pelong ya hae. Taba tsa hore Teboho o hlokofetse ne ka re ke jo kwa masisi a mpolela but tsatsi le latelang a tsala ke utlwa e bua radio. Ba lelapa ba re dintlha tse ding tse toma tse malebana le tshebeletso ya bofifi le lepato la Letshaba di tla phatlalatswa haufinyane.